Lam sogo haino hai hani blogo ang tini kali puja guri na nayo miya watini bagai guri miya pasi songna aro paijak sengage bara tongma jagao igo sunu siklang kha igo monai songwai guri na nayo garo basui sa nongdin ha asokri kalang thang ka asok tongka kisa Indranagar digi mela tongo hingga haipan tak borok jomo ya ata ni pore singna hini sawo hingga haipan jengke eksokor guri ui phainai basui songke atao thangna hini sawo hingke tak asok lai tongo sa nongdi hini sawo hingke puno gan norong no guri khangke nai jongi sengage bara tongmani nok ang norong taisa puno kana nai moka basui songne phaya balok sokang borong no tini phayo sa nongdi hini sawo sanlian oi mala ron nai ang bono sanlian hini ro sengage lok tongmani ko mosi yang ko motai nok oke dara tongo tak sanlian puno kana nai kino iko sa khanan bagai sa muthung ja wai san ready brong no ko phaigan ga wai span miss kai ma thang ya sa manu jispan sare do hor mane anang bai kha thang sinai sing tabo baji songna nai tong ba sin sa je amo sok mani nai thang sinai kaisa Huku kasaka pura baji songan yang digi semela siaring tongka oro yang menak nuhuli aro tui tonggo khal tongta sikoncha aro ni abahawa kaso yang bukha goti no kasango sengage yang digi tongman sumai markin kasango lama hamya yang ti sisi ma tong laisu iko pura hamya ha kepek siko yang ti ke kar lai manita o kasar simis kisa kaham tong kinar kinar ki jot to no kisi kepek ti bathak jak lom sok pai ke jeng puno gan norong na tabuk lain khai mondir mo hingke nogo thanglai sinai tabukai kep sigrai sensimi se sensimi ngure lai kiriya khai saya di lain mama sini yang sini jasa tahu dah saya tuh nah orang tinggal kan lagi tuh si baik nai thong mane hasal tong jai ka pura nai thok mobile ka
clear khais nu jaga Rumahnya putus zona nih. nogo sok paika ama botini doti no bazani paika boni mukhitan koroi hingga jai thalik simi no phali paika tabuk mui songna nai tong gudok naijang phuno gano gantini light kusuk koroi gantin light dukane terang man sok paia ko gudok songnai iko gudok songna nayu kopi bokong rijak khamka sikam geludia alu gudok songnai maisa sinai tabo mui mungka tam tam mui songpika taisa naifide ang phunugan tabo iko ang tam tam mui be maisa nai nei tabo mo ama pias bai alu baja khaikya mo hingke sutui akaran som kaprap baja mobo mo hingke ang gudok songmani bo mui thoka chainai gana maisa bai mani se ora gana orchestra soloi tong nai ni phai ko sere ro goi jalok jagai nai ni hinai tong ma jaglia gan khana oi tak thangi tong nai tong di nogo phailai kaseng nogo sok paika tini osong nong sinai jotono no hor kaham